Kopisanangan om tabi Malaysia Madani miampai ko doho Jenny Yoramahin i kabar ai Dusun dot sosodopon diti. Tadau kolimo, 5 tulan ko-12, 2025. Di tadau baino natagak songulun molohingon politik dit nointutunan. I pinorikohon BN Sabah Datuk Bung Mokhtar Radin minidu pogun dit jam 1:40 minit dot minsusuab id iso hospital mimpopori id Kota Kinabalu. Dit pikikiro jam 2:10 minit minsosodop di tadau baino, linobong i tongotiagak id tanad kalabangan Kampung Likas. Ontok pinamalabangan di tongotiagak, moris-poris ot rasam om rinikot di purungai paganakan di tosomok. Dit pogulu niman podsuo tinan di tongotiagak om sinambayangan id Masjid Bandaraya soira napupusan solat Jumaat. Minidu pogun i tongotiagak id umur dot 66 toun. Nokotongkiad diau sawo i Datin Sri Nor Asidah Alimuddin om i Datin Sri Zizi Izeti Abdul Samad om turu tanganak. Dit pogulu i Boyon Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor minoi intong di tongotiagak Datuk Bung Mokhtar Radin id walai dau id Luyang sebagai tanda pamantangan tohuri. I Datuk Haji Jimmy nomboros do kinotongkiadan di tongotiagak iso kinatagakon tagayo montok mogigion ngai Sabah, lobi-lobi id koiyonon di toguangan dau. Tumanud boros di Datuk Haji Ji, kininggisaman di tongotiagak id koburonan pogun kasasari id poinsorou. Sebagai sahabat lama, kita amat bersimpati dan mengingati beliau. Baru-baru kita dengar sakit dan sekarang telah meninggal. Jadi saya amat sedih dan menzahirkan rasa simpati dan takziah daripada saya dan keluarga saya beserta kerajaan negeri. Nokorikot nogi id minoi intong di tongotiagak it Adun Sukau Jafri Arifin, Adun Kawang Datuk Gulam Haidar Yusof Khan, Adun Tanjung Keramat Shah Alfi Yahya, om it komoduo Menteri Kolidasan Datuk Lukanisman Awang Sauni. I kumoduo Luguon Menteri Datuk Seri Doktor Ahmad Zahid Hamidi pinopoyud pason monongkosian kinotongkiadan di tongotiagak Datuk Seri Panglima Bung Mokhtar Radin. Ka dau kinotongkiadan dau iso kinatagakon tagayo montok UMNO id bogian nasional. Tumanud boros di Datuk Seri Ahmad Zahid, i tongotiagak songulun tulun momuruan dit papanau kootuson tagayo monumpasi om moningolig UMNO Sabah mantad 2018. Beliau adalah merupakan pemacu kepada kebangkitan semula UMNO di negeri Sabah dan juga Barisan Nasional. Saya mengucapkan sangat-sangat syukur di atas sumbangan beliau selama beliau memimpin UMNO Sabah ini dan mudah-mudahan kesinambungan akan dilakukan oleh rakan-rakan beliau yang beliau tinggalkan dan insya-Allah kita memohon agar UMNO Sabah terus relevan dalam landscape politik negeri Sabah ini, insya-Allah. Mantad dilo do tulun ngai momuruan dit norubaan pinopoyud pason monongkosian kinumaa paganakan dit nokotongkiadan di tongotiagak. Kita kehilangan sebutir bintang di langit perjuangan di negeri Sabah ini, yaitu almarhum Bung, seorang tokoh yang berani, seorang tokoh yang cemerlang dalam kepimpinannya, dan beliau juga adalah guru kepada perjuangan kita semua. Seorang juga yang berpengalaman dalam politik di negeri Sabah. Saya menyifatkan beliau ini, dia hanya bercakap di mulut saja, hatinya tetap baik. Sebab itu, sebagai kira sahabat. Antara yang paling manis ialah waktu pilihan raya kecil Kimanis lah. Ketika mana beliau bertanggungjawab untuk mengangkat saya sebagai ahli parlimen Kimanis calon waktu itu. Dan beliau sempat pesan kepada saya, "Kamu jadi ahli parlimen bukan untuk dimegah-megahkan. Tapi ingat, ini adalah tanggungjawab. Ha? Buat yang terbaik untuk rakyat." Sundung okito do ogirot om apalak id parlimen nga okon ko irad dilo koibok-ibokon dau sera id walai. Ilo no nokoboros di tulun mongongomit nokoiyonon i Shaheizy Sam karait di tipagon dau i tongotiagak Datuk Seri Panglima Bung Mokhtar Radin. Tumanud boros di Shaheizy, i tongotiagak songulun di tolinud om obinlisi. Apa yang kita nampak dia di parlimen, Itu bukan dia. Macam mana agresif kita nampak dia dekat parlimen, dia pumpang, pumpang, pumpang. Kalau di rumah, dia seorang yang sangat berbeza. Sangat berbeza. Nak dengar dia tinggi suara, nak dengar dia marah dekat rumah, tak pernah. Dekat rumah, ya Allahu Akbar. Lembut dengan anak-anak dia. Nokoboros di Shaheizy do nosubuanan au osonong kolidasan di tongotiagak mantad potipu'd kempen pomilihan tagad pogun PRN ko-17 dit kawagu. Poingkuro po nga au dau noilaan ot kinongoyo dilo gisom dot nokopogoit dot kinosusaan. I tongotiagak asaru'd mamason moi'd kasasari'd manamong dot tina it pason dit bobos agayo rati'd montok dau. I Datuk Seri Panglima Bung Mokhtar Radin minidu pogun dit umur do 66 toun. Nosusu ontok ko-16 tulan ko-9, 1959 id Sukau, Kinabatangan, nokotimpuun ot karaja politik dot miampai'd Usno, poguli sinimuang do UMNO ontok 1990. Ontok 1999, nokotimpuun yau minobi di Parlimen Kinabatangan suai ko'd adun Lamag mantad 2020. Nokoumbal nogi diau minogigit karaja do kumoduo boyoon menteri om menteri karaja tagayo Sabah ontok pialatan toun 2020 gisom 2023. I tongotiagak nokoumbal nogi'd nosiliu ponorikohon Felcra nokotimpuun ontok 2013 gisom 2018. Solinaid do pointanud id politik i Datuk Bung Mokhtar kotilombus kamanang torikohonon dot Kinabatangan miampai majoriti au kosimban om ontok PRN Sabah ko-17 nakamanang kagu yau minoningolig torikohonon do Lamag. Binuruanan dau UMNO om Barisan Nasional Sabah mantad 2018 dit pinoposiliu dau molohingon politik Sabah di togirot id piomungan pogun om pisompuruan. Kabar sumusuhut. Komponi kopohompit porintah JLC id Kementerian Pomorunan, Pongindopuan om Pansakayan sinuhu minggisom popoingkas dot konunuan. Agayo guno dilo montok manahak dividen tagaas kumaa'd porintah pogun. I Menteri dilo Datuk Ewon Benedick minoboros, komponi GLC kaampai no SEDCO kikotuson kiguno do poburu'd pongindopuan om kopopuan pogun. Dividen itu ataupun hasil itu kemudiannya boleh digunakan untuk tujuan pembangunan Sabah, sama ada dikembalikan semula kepada kementerian ini ataupun digunakan untuk pembangunan lain seperti pembasmian kemiskinan, pendidikan, kesejahteraan rakyat dan sebagainya. Karait piupan karaja id pialatan dot porintah pogun om pisompuruan, nokoboros di Datuk Ewon, gunoon dilo'd maya'd platform kopiadangan dit kaharo'd lobi-lobi puruan kuasa'd kopiadangan koboronon pongindopuan. Montok manantu'd kopokionuon balanja pogun om kogunoon ngai'd koboronon Sabah, moi karamit kotoguangan do patut id suang balanja pogun pisompuruan dot nokogirot di Datuk Ewon, do toguangan nopo dau tagayo do baino nga'd moi lobi do gumu'd mogigion ngai' Sabah dit kikonunuan ogirot maya'd pongindopuan om karaja dit lobi'd osonong. Karait balanja pogun dot ko-12 tulan ko-12 diti, nokoboros di Datuk Ewon dot pokikiro'd ilo'd popotilombus babayan ngai' dit kiharo do baino tu nokosodia dilo'd pogulu notoridong kabinet do wagu. Karait dot mamain bul, Sabah FC monoguang dot PDRM FC id Pialaan Liga Super dit kaanjur id Stadium Puruan Kekadayan Selayang dot tadau suab. Suai ko'd sunduan nogirot do tinimungan, papanahon nogi'd sesi pinsingilaan kaampai no active recovery montok tulun ngai'd mamain dit au po nokoumbal dot mamain dit pogulu diti. Tulun mamain dit au kaampai nga'd katanud nogi'd pinsingilaan poimponu'd montok pogirot kosodiaan tosonong do tinimungan dilo. It's been good. We've got everyone back now, which is good, except Gabby. You know, he'll be back on the 21st of December. But Darren Lok is available to us. Gary's available to us. Yes, everyone's back on board, which is great. It gives us, you know, more depth and more opportunities to succeed. Sundung dot pialaan sumaap dot PDRM FC kapanahak poginumbalan kumaa Sabah FC nga' otumbayaan yau dot au popotilombus karalanon pomoinan do girot. Strategi dilo nga' panahak asil purata lobi do 2 gul ontok tikid pialaan. Ingkaa no kabar ai Dusun dot sosodopon diti, pounsikou mantad doho' Jenny Yoramahin. Salam Malaysia Madani.